kodwa umntana ubani osejele omaziyo iziyobisi omaziyo i-boyfriend yakho come le ngoma le ndazi nama izupha uba ngubani usetrongwe nomaziyo Thomas ndithitywa ndiyashiftwa ndifaka kumntu otshaya i-drugs omaziyo. Mamela, your boyfriend is your boyfriend, is not my boyfriend. Eyi boyfriend yakho njena ndibele umnqwazi wakhe ndizawuthandaza kulaa mnqwazi azowuthwala kutshintsha iingqondo zakhe. Ebefuna ngabahlali befuna ukumbulalela into yomgqezo uzosinda wasinda tata sewasinda already phathela isinqwazi sakhe ndizothandaza kuse uzotshintsha ingqondo yakhe. Udaba loba makatshaye ayinguwanga lukokwabo. Uba umntu kokwabo akatshayi uyasela, uba kaseli uyatshaya. Onke amadoda umuntu oneskill asiphiweyo sosebenza, but esi skill akasisebenzisi, nto nje itshomi zimfake embibeni. Ndiphathele umnqwazi wakhe sizotshintsha ingqondo yakhe.